Виктор Зиминнең тоғазып чоохтазарға Пии аалда илееде кізі чыылыс парған. Прайзы даа республика пазынзар халых сурығларынаң айланған. Валентина Белоусованың чооғынаң Пии аалда чарабас орында сӧп-сап тастаҷаң орын тӧстел парған. Аның улии 10 000 квадратный метр. Андартын чабал чыс сабылча, ибіре-сыбыра ыс турча, чағын турлар чуртағҷылары пурлухчалар. Виктор Зимин чир-чайаан министерствозына чонның хазина хорғыстығ орынны 2 айға чох идібізерге чахаан. Пазағы чылда Пии аалда санитарный кирексіністерге нандырчатхан наа полигон пӱдірерлер. Аймах кініндегі чонның ирееленізі тоозыл парар. Республика пазы пу сурығны позы хатығ хайығда тудар пол салған. Иң ӧткін тудынған пу тоғазығда Новокурсктағы чон. Юлия Ишкова аалда олған сады чоғыл тіп таныхтаан. Губернатор школа чӧргелек палалар турчадаң ибде одырбастар, 2019-20 чылларда олған учреждениезі пӱдірілер тіп ізендірген. Пу аалның паза пір чуртағҷызы 2015 чылда ӧртке кірген пенсионерлерге полыс пирерге сурынған. Килер хысхыда оларның чылығ чох халар хорғыс пар. Оларға 3 чыл мының алнында наа туралар пӱдіріп пиргеннер, хазаннар турғыс салғаннар. Пӱӱл май айда котельныйны нинҷе-де кізі ӱчӱн тударға аарлығ тіп чаабысханнар. Постың хазаннарын турғызарға тынағдағы чонның ахчазы чоғыл. Виктор Зимин пу кирекке хоза чыындыдаң ахча пирерге чахаан. Ідӧк Киндірлік пилтіріндегі 100 чыл турсалған школада пазағы чылда тиксі тыхтағ иділер. Пу тоғыстарға 20 миллион пирілер.